Gäräŋ wën cï nyin puɔl kën, en kok, ë ka cï cath ke muɔny cï cïn cɔl da. Ku na na wec dït mun wën, kɔŋ tem cɔl, kɔŋ tem, kɔŋ tem. Bara, bara, nyandun. Ŋɛk acɔl ɛn ŋa cä bɛ̈n a ŋic wei tɛ̈n. Na ɛn jɔm bana mar ɛn ɛn. In kuɔc. Bara kɔŋ rot cot yïn. Pala cï liɛl ë tany rukun nyin. Anyan tui Gäräŋ kuɔ cï luk thiak ë cök kany. King of Think of Yow One, only hope, yes, Vicky SS, acïn tïŋ de bɛ̈n. Ca lueel a Jiëŋ comedian, ca thɔ̈ɔ̈ŋ tën wek köl la Jiëŋ comedian. Tïŋ la ka cït bun nɔn cït tik lueel a yath bith, yath bith ku buroi. Na la bith yath buroi, ke bith ye ŋɛk them, ye ŋɛk them, ye ŋɛk them. Tïŋ. Ëna la bith dhuök raan aŋeer ke bith dhuk ye raan aŋeer ke cï dök. So Jiëŋ comedian ë tɔ̈u on the table. Aye ŋɛk them, aye ŋɛk them, aye wämäth them, aye nyankäi them, aye wämäth them, na nhiaakë. Jiëŋ comedian kën abuk dök, ka bï lɔ rop nyiɛnde, ka buk than miëth kuɔ cin ŋɛlë, ago lok jäl lok generation kën. Taarikdu, du cɔl jäl thïn. Gïrïnydun thiin ca tääu piny, kamuɔndun ca gɔt, videodun ca looi tɛ̈n, ka ka bï na buk yiëk save, ku abï a tarik tënë mïthkuan bï lök bɛ̈n cïn aköldä. Taai nhom këdä. Yɛɛdï. Ke yen ka la wai jal jɔk. Ke na jɔl ku jɔk wek muɔnyjäŋda. Ka jaak jök rom rom. Rom rom dan luaatdä. Taban kë cam ë muckila. Kë cam ë kɔc, kë cam të kuc yïn en, të ye kɔc ciɛm thïn. Ke yïn bï naŋ muckila. Au të kuc yïn rom rom të ye kɔc rɔm thïn. Ke yïn bï naŋ muckila. Ke yen jɔkku rom rom. Rom rom dan aluaatden aya ka mïth tik ke moor alɔ thïn bï senior bï looi bï ɣany piny wenhïïm ku jal ke cam we miëthëkun. Na ka jiran ke wek aya wek a cam tɛ̈n tök. Taat ë cɔl rom rom këdë. Tëmën kë rɔm wok pec dan Jiëŋ comedian kënë rom rom aya. Ye ŋɛk bɛ̈n bï këde tääu, ye ŋɛk bɛ̈n këde tääu. Arɔmku. That ë rom rom kënë. Yen rom rom lueel ɛn jök ë baai dit kan, rom rom kë cam. Ëdï. Ke yen acï lueel wäthɛɛr. Ë meth en rɔm ke ke wun. Na ye meth ja rɔm ke ke wun, wala thoŋ, wala language dɛ̈t meth ë cam ke ke wun, dhɔŋ thiin ma cuec. Ku meth ë manh rac, ë manhdië kada kuɛɛric bei. Au manhdië nhiɛɛr bï joker bï ya nyaai kadai. Ke yen ë rɔm ke ke wun. Wäthɛɛr ye kɔc dït wäthɛɛr gup riɔ̈ɔ̈c ë diäärken. Acie generation dan kën. Na ye generation dan kën ka bëër raan yic mëthiin. Lakin kɔc dït wäthɛɛr aake ye gup riɔ̈ɔ̈c, raan ë gup riɔ̈ɔ̈c tik apɛi. I don't know how they do it, but yen ë kë bɔ̈ kan kën. Ke yen meth la ke rɔm ke ke wun. Ke man meth ë jal lɔ thïn bï en ke rïŋ ke jɔl guel rïŋ dït nyin. Au joker dït nyin, ku jɔl a joker koor nyin. Ke yen ë ye mony dït yök joker dït nyin kën. Ee këde yen thɔn dït naŋ baai. Ku jɔl ke thik tɔ̈u around ke. Akek ë yök akek käŋ dhɔ̈ŋden thiin. Ke meth ëbɛ̈n a jai ë joker thikä. Ku ye ka dït, ka dït wën yuɔɔm dït wën dhaade. Ënë jɔt, ënë jat ë nhom. Na them wun, ke dut ke dhiau. Ke na jɔt wun ë nyin ke, ke man meth en tïŋ ë thiɔ̈k, ke riɔ̈c guöp ku pɛ̈l en. Yɛɛdï. Bï këdäŋ jal guöc thïn, bï mony dït dɔm nafsiat. Akuec wok kën kɔc dït wäthɛɛr kën ke riac guöp thïn acie këdiën yɛn, na ye wok generation ë mïth thiin thiɔ̈k kën, generation ë ciɛny ruööny ma jök. Aya zol oi. Wallahi ka manh kën cä luth wec yïn en. Awec bï la lööny të rem man thïn. Na cï wec, adi, ka thiëc thuɔɔl ku riɛl apɛi la yïn manhdië. Ala yïn kan yïn ameth ku ɛn raan dït la mën yïn jal jai ka thik thony yïn ka. Ku ye këdïït kën en ye këdït ka, këdït wën ke käŋ mɔr anyuɔɔn naŋ baai. Ala kek ë jal jat ë thok ë këduŋ ë nhom ciët ë lumar. Ya madhal motherfucker wala ŋadï thoŋ Nyaŋgilith. Adi. Bäk lac paanic bï kë looi rot, bï rot looi. Ke yen kɔc dït wäthɛɛr aake ye gup riɔ̈ɔ̈c diäärken ke mony dït acï guöp riɔ̈ɔ̈c tiɛŋde, acï wïc bï complain bï looi. Ke na jɔl këdäŋ rot a looi, jɔl Nhialic la kony, ɣɔn akäl tök. Ke meth jɔl a kuany tiim, ke ke man. Na la meth kuany tiim ke ke man, ke la läi yök. Läi dït kä. Aluel weŋ, ku Aluel Weŋ Muɔɔr, ku län dïït dɛ̈t ë Ŋuöt, ku jɔl a län thiinë ë Meth. So laai kadiäk kek acï yök, Thɔn dïïtë ku Ŋuöt, ke cath keek ke mandhë. Na lek bɛ̈n ë laai gup, ke la keek ke man, go laai riɔ̈ɔ̈c keek. Taban laai ariɔ̈ɔ̈c kɔc, jɔ laai kat, ke tɛ̈ wën kɛt laai kënë, ke län thiinë ku jɔl a man ke pɛ̈k ke nhïïm tɛ̈n. Ku cï län dïït Thɔn wën kënë kɛt röt, go jal daai yen Meth. Na ye jal daai, ke jɔl jal lɔ thïn, jɔl ke jal a bɛ̈n baai kek ke man, acïk jal bɛ̈n, ke keek aa jal nyuc kadiäk one day. Go jal lueel ke jɔl history ë laai ke jɔl kuɛny ë wun kek ke man. Ee käk aa cath kek ke man wën. Go jal lueel ke jɔl kuɛny ë wun. Go, ku jɔl jɔɔk ku lueel, alë baba, go wun lueel, Go lueel, wakɔ̈l le wo kuɛny tiim wo ma. Go wun lueel, Go lueel, walai, laai kadiäk acuk yök. Go lueel, na wën ë mɔ̈th. Go lueel, laai kadiäk kä, alë tök ë Thɔn dïïtë, ku tök ë Ŋuöt, ke cath kek ke mandhë. Go wun lueel, go ŋö röt looi? Go lueel, go Thɔn dïït kën kat, bï nhom wɛl tɛ̈n röt. Alë ku cï Ŋuöt kɛt wël nhom tɛ̈n kek ke mandhë. Ati, yen aa kɔc ŋic thok Muɔnyjäŋ apɛi, ke cäk jal guɔ ŋic thïn tɛ̈ɛ̈n, meth kë wïc monydïïtë. Acï yök manh kënë cï bɛ̈n kuɔc aa meth, ë kuɔc aa cam, acï kada kuɛɛric bei. So it's better meth dhuk tëde man. Ati, bï kaŋ la wɛ̈ɛ̈t, bï jal bɛ la bɛ̈i bï röör röölic. Akït kë cï en e lueel open acäŋic. Go meth, go monydït wën jal yök, this is the right time. Bï en ke manh kën jal lɛ̈k ë kääŋden kënë. Go jal lueel, aywa, mandhië. Alë ca tïŋ kënë. Alë tëde kan mandhië. Alë yen këdhie alɛ̈k yïn kan kënë. Këdhie alɛ̈k yïn kan kënë, la yïn ye la rɔm ke ke moor. Alë ye la rɔm ke moor, la ka jal guɔ la tïŋ laai yic. Ati. Alë län dïït kï kat röt. Alë ku cï län thiin kɛt ke ke man, la kën a yïn këdhie alɛ̈k yïn kan kë la yïn ye la rɔm ke ke moor. Ku kënë, ee kën rɛ̈ɛ̈r ye puk kan awïc bï meth dhuök man, bï aa la rɔm ke man, an meth cï bɛ̈n kuɔc aa meth. Acï kada kuɛɛric bei. Ati. Ati. Ee raan kër kala bï jök kar kënë jök lueel, rom rom apath. Rom rom apath, ku akï rom rom apath, ba raan rom wek ba bɛn aa liec. Ku raan rom raan wek rɔm. Të le ba këdäŋ a, ba ya këdäŋ a wuut apɛi. Ke riääk puɔ̈u, ku na cämë ku nyäŋ, ke riääk puɔ̈u. Rin yen aye wek rɔm. Ati, de cɔŋ yen a raan dït, ku yïn akoor, ku të rik yïn, yïn ciɛm thïn. Ati, yut, arac. Ka keek wek, wek ayen. Yen mana jök kat kënë. Jɔlku jal jäl thïn tɛ̈ɛ̈n, lok jök number 2. Na lok jök number 2, ke jök number 2 ë jök nyɔk. Të cï wek nyɔk piŋ wäthɛɛr, nyɔŋ dïït wäthɛɛr ye lueel, au këdhie Muɔnyjäŋ röt lat. Yen kë cïn ë kaŋ piɛŋ wei. If të yïn Muɔnyjäŋ very, very, cï rëër bï rou Muɔnyjäŋ yic. Amuŋ kënë ca piɛŋ wei. Raan la dan kal tök la yïn ba nhom ciët nyɔŋ dïït. Ë thök kɔ̈th dhuɛɛk. Të cï raan, të cïn dhɛ̈r kën, të kï raan kaŋ daar këya, wala kï yï kaŋ daar këya, ke yïn kï rëër bï rou Muɔnyjäŋ yic. You still need to go. Yï nhom cït nyɔŋ dïït ë thök kɔ̈th luɛɛk. Au yï nhom cït nyɔŋ dïït cï thök kɔ̈th luɛɛk. Ëdï. Ë dɛ̈r dɛ̈r thok Muɔnyjäŋ kën. Nyɔŋ kën yïn dä bï dhabthi, ke kɔc röt daar kën, ee kɔc röt daar kathir ku arööl ke röt lac daar yen apɛi apɛi. Yen abuk jal piŋ ya köl jök kën. Ë jök puɛth dït. So të ŋic yï, të looi yïn jök about nyɔŋ dïït ë thök kɔ̈th luɛɛk, ke yïn ë kɔŋ jam about kuɛth. Laanu kuɛth en kënë bɛ̈i. Ëdï. So let's talk about kuɛth first. Kuɛth. Kuɛth dhaan aluäär de yïn mïth bä kuɛth ba yic thäny bei. Acï Muɔnyjäŋ cäk ëlä. Cï Muɔnyjäŋ cäk kuɛth ë malkup. Wala kap de lueel ëlä. Ëdï. Alë wɛ̈t ɛn ë jal kuɛth. Kuɛth cï ɛn kuɛth thën, mashallah, piändiɛ̈ acï lɔ Payum, ku lɛnydiɛ̈ acï lɔ Pagak. This is a kë tɔ̈ plus abï thok Muɔnyjäŋ to describe kuɛth. This is kuɛth miëth path. So kuɛth anaŋ yic diäk, anaŋ yic käŋ ka diäk. Kuɛth ye lueel ëlä, la piändiɛ̈ cï lɔ Payum, ku lɛnydiɛ̈ cï lɔ Pagak. That ë kuɛth path kënë. Ku anɔŋ kuɛth ye Muɔnyjäŋ röt lät lä, ke kuɛth amuɔl. Rut amuɔl, tit ku lɔ rut, ŋa dït, cï kï rut bɛ̈n, ku ŋa dït Muɔnyjäŋ aa röt dɔɔŋ këya. So ye ke nɔŋ kuɛth that yic kɔc muɔl, which is ë kuɛth mɔu kënë. Ëdï, ë kuɛth däŋ. Ë kuɛth number 2. Ama kuɛth number 3, en kuɛth path. Cït kuɛth dha normal dhie raan kuɛth paandiɛ̈. Këdhie yï bäl, yï looi bɛ ya bɛ̈ɛ̈l dha, bɛ ya rëër dɔl path ye la niaai. Ëdï. Acïn kalam kathir kënë. Ke yen, kuɛth rac. Ë le wok thïn ka mäk ka diäk, ë jal ka yek describe tën week. Të yen raan cï jal cï rëër thok Muɔnyjäŋ yic apɛi. Ka cï ke yïn cï kääŋ piɛŋ wei, au comedian daŋ kën naŋ acï mamath lueel akölaar. Ala gumut ë nïn tim nhom. Na la din det pɛn akuc anyi cuil ke nïn tim abak. Na la piny bak dhiak niak. Ke jɔl ka liec piny ke ram nyin ke ka gumut. Go lueel la ke. Wɛ̈t aba yen cï ɛn guɔ̈p thiek thiek ala. Lɛ ɛn ba nïn kek aa peth. Go gumut lɛ̈k en ëlä. Ëlä nyi cuil. Ëlä nïn ka peth ku na ciɛm ciɛm kärɛc. Cie kë dɛ̈t kɔc looi gup bï kɔc gup thiɛk aya. So cï tïŋ anyi cuil ka ye gɔp aa kärɛc bën kek aa cam all day. Which is en kuɛth number 1, ke en kuɛth nyɔk kan kënë. So jal ku jal lɔ nyɔk yic. En kuɛth rac. Kuɛth number 1. Ke yen ayak. Taban ai këriëëc bën anaŋ situation ye yök. Ke ye lueel ke kër. As ë raan macar en ë dhurup yök thïn. Ku jɔl ke ye lueel ke mɛi. Alaai kek aye dhurup yök thïn, cɔŋden ë ke nɔ̈k muɔi. Ku na raan cï biöök ɣɔ̈k wala thök, ka ye guai yök. Yan ɣɔ̈k aŋuɛɛt muɔi, so ë zapapden kënë time den bï caŋden ke yök. Ke yen nyɔk acï nyɔŋ dïït ye Muɔnyjäŋ lueel ke lëk aye thök kɔ̈th luɛɛk. Atï, ë muɔi, na la yak bɛ̈n ke jɔl muth be yic thiɔ̈ɔ̈ŋ apɛi. Acie yic jal thiɔ̈ɔ̈ŋ ë rap, ke jɔl jal bɛ̈ɛ̈i jɔl wën nyɔk kan bɛ̈n dak ke luɛɛk. Jɔl jal dak luɛɛk. Na wën cï jal dak luɛɛk, ya ke luɔk acï lac yic. Yen anɔŋ tiɛŋde, aluɛɛl apa yem ayï dhiët käken thii ke kaarou, ayï dhiët diɛt. So anɔŋ ayï dhiët maluth ku nyaluth. Atɔ̈ ë luaŋ töŋ ku jiran kɔ̈k atɔ̈ thïn thök kak aye maŋ luɛɛk ke juëc jë. Na jɔl nyɔk bɛ̈n ke cï kuɛth ku piny acï ya pil, yani piny, yani luɔk kan acï lac yic, acï anaŋ yic, ë yic ŋuac. Ke këdan dhie ke luɔny. Luɔny keek awal dhuök. Ka ŋa ye thiɔ̈ɔ̈m kɔ̈ɔ̈th wën aköl bï ke thiɔ̈ɔ̈m kɔ̈ɔ̈th, lakin lɛ̈k kɔ̈u ka ye jal nyïï, bï ke jal nyïï apath. Adï, ke yen nyɔk jal thok, jal ŋɔ̈k këdïïtë. Ku jɔ thok thiɔ̈ɔ̈ŋ ë jɔl nyïï. Ajɔl nyïï bï jal ya side good. Adï, yeŋö bï theme la bɛ̈n tɛ̈n mën? Theme dan de dan ma de kɔc theme kënë. Adï, yen ë këdë wïc bï muk nhom path. Anɔŋ theme path, ku anɔŋ theme thiin de la cuc path, ku anɔŋ këdhie la, ku anɔŋ këdhie bɛ̈n, na kuc ë looi. Ai, ka päl thïn mëthiin. Adï. Yen ë bɛ̈n tënë nyɔk. Ku ë thok jal thiäŋ. Anyi ya ken ka ku jɔ theme ke theme en jal ë gua cuɔ̈k ku jɔ ka jiɛk ka lel thii. Bä kɛi. Okay. Ke päl thïn. Tup. Abï ya luak en miinic. Ku kë cï cam aa käŋ mɛi, aa kärɛc. Kek nyuaar thon. Go jal ŋic ë dïïl ye luaŋ kën, kë cï looi thïn tɛ̈n, ë këril. Ati, jɔl yök kënë ke thap, ba de luak anaŋ ë cibak, cibak de thïn nyɔɔt këde kueer en, en ye dööt ë rot, en nyɔk, anɔ bär amääth. Go jal la thïn ku jɔl ë wum, jɔl ë wum jat cibak nyin. Acan ba lir path bï ya yɔɔc. An luäk kan yï riääk wën acï këda wën la tup tɛ̈n yï dɔm ëbën. So ke mïth ku jɔl a jiran ku tik ëbën aa kɔc jɔ ruc ruc kënic. Ku yen jɔl a lir path a jɔl yɔɔc thɛɛr, ëtï. Ku thok jal luääk, ku jɔl Manyuth den thiin Maluth. Jɔl Maluth jal thiëëc, Maluth jal thiëëc la Maluth, ala cï këdäŋ jäl ë. Ke lueel Maluth, wen baba? Ala wu ye dhaat acï piny looi, bï piny amadhɛɛk. Acï piny looi, bï piny amadhɛɛk. Ëtï. Go lueel, ala looi amääth. Looi amääth ë ke raan dït yen abï guɔ jäl. Ku ŋuɔt yɔc kë tɔ̈i, yɔc alir dian. Thaban ë dɛ̈r, ye muɔny jiɛɛk röt daar kënë, lakin en tɛ̈ lui röt kan exactly. Ëtï. Ke yen kënë amiëth kärac. Ku yen miëth kärac wën cï en kuɛth, cïn kuɛth kërac. Ku yen kuɛth wën cï Mut lueel, ala na miëth kärac ya cït këdë raan looi guɔ̈p, bï raan guɔ̈p thiëk thiëk. Ëtï. Loku miëth këpath baai. Miëth acï tiɛŋdu that baai këpath, ayï raan cï thiëëk, wala cï moru that këpath. Yen kënë ë kuɛth abɛ̈ɛ̈l. Ye muɔny jäŋ ye describe ke kuɛth abɛ̈ɛ̈l kënë. Wɛ̈t ë kuɛth abɛ̈ɛ̈l. Kuɛth abɛ̈ɛ̈l, eeŋö dië cïn kë looi, mashakil looi bën bën aliu. Wɛ̈tï, ye rëëc path, yïn dɔl ë niaai path. Ëtï, yïn dɔl ë niaai path, wël ë jal lueel dhaat, aa cie wël cï nhïïm ke cök. So ë kuɛth, cï raan kuɛth këpath kan ke wɛ̈t, yen kë dhil lueel wɛ̈t, ë kuɛth abɛ̈ɛ̈l. Ëtï. So yen kënë acïn mashakil. Kuɛth rac ko, ë kuɛth amuɔl. Kuɛth amuɔl ë kuɛth cïn mïth ku ca dɛk yic mɔu. Ku yen kë dhil muɔny jäŋ yiëk describe kan kënë. Na thiëc raan cï kuɛth mɔ̈u, ke lëk yïn lë, wallahi, kuɛth cɛn kuɛth thɛn, ɛn ë diëŋ lɔ cääric, acan ba raan cath path ba ya thiëëc bär tënou, ku lɔɔr tënou. Ë jɔl kënë, ë kuɛth amuɔl kan kënë. Ëtï, na bɛn thiëëc ëlë describe kuɛth dhun kën kuɛth mɔ̈u. Ke kuɛth mɔ̈u en kë dhil yï pik, bï looi la ke en yom bï yïn ater, ca thany piny mën tɔ̈, ala ka jɔl bɛ̈ɛ̈r ya köl. Yen kë dhil kɔc yï raan dɛ̈t yök wäär yök yï raan dɛ̈t ke guël ëlä. Aye yɔ̈ɔ̈k yen ke kï piöc, ke kï piöc, ke kï piöc, na le mɔ̈t dek, ke ye lueel ke en yom jɔl en ë bɛ̈ɛ̈r. Lɛɛr kïn ɛn ë yɔ̈ɔ̈k, lɛɛr cie guɛl English. Why they talk to me? Ana de, wallahi ana bakalam English. Ke English bitai, bu kɔc ɛn ala lum about, ku ga dit, a jɔl ŋan ka ker ku tɔ̈i la ke yen yom jɔl en këdäŋ bɛ̈ɛ̈r. Ku na liu ke yäth yïn mushkila, which is en kuɛth dhië, ye muɔny jäŋ yek describe ëlä, kuɛth amuɔl. Atïŋ yïn kë tɔ̈, atïŋ yïn diäär ke cath. Ku thany kɔ̈u ba kɔ̈ɔ̈c bën ba ke jal woi. Thany kɔ̈u ba kɔ̈ɔ̈c ba ke jal woi. Ku jɔl lueel kërac pɛi thïn tɛ̈ɛ̈n, en kuɛth amuɔl kan ë buɔc jal lueel kënë. So atalata wei ë kɔc kuɛth akä. Ëtï. Tem kë cök thïn tɛ̈ɛ̈n, lok ku ke ye këda akulaar, thaban video akulaar cï määr kënë, käŋ path aa ke ca ke yiëk describe thïn, ku ɛn amaan pɛi ba kë ca lueel akulaar abɛn dhuɔ̈k yic. Lakin aba ke dhuɔ̈k yic because akï rot yiëk record. Akï rot yiëk record. Akulaar ca lueel ëlä, la ke nɔŋ kë ye muɔny jäŋ lueel ëlä, ëlä jiɛɛk ë nɛ̈k kök. What does that mean, jiɛɛk ë nɛ̈k kök? Jiɛɛk ë nɛ̈k kök ë muɔny jäŋ lueel, ku jal käŋ kaarou, jal ke thɔ̈ɔ̈ŋ thïn tɛ̈ɛ̈n. Ëlä raan ë cï Kuɔl Athian muɔɔc wëëu. Kuɔl Athian dan aluaat de bï kot dɔm, bï dɔm 3000 US. Jɔl nhom muɔl bën bën bï kök baai, bï kök hotel yic. Ku jɔl ala tek apɛi. Ɛn ë jak ŋö ba looi. So go nhom muɔny jäŋ go la lueel ŋö cï thiëk tiŋ koor. Tiŋdun kënë ë thïn kënë ë dhiɔp zaat. Bɛ̈ɛ̈i kënë jadid. En fikra muɔny jäŋ kan kënë thaban acïn wëi yök. Ke jɔl ka la thiëëk tiŋ koor. Ke jɔl bɛ̈n ku jɔl them. Ke nïnden pɛɛth akölɔn yen kuënde cam. Ku tɛ̈ɛ̈c bï nïn. Ke cï rot bɛn yök because tiŋ koor awïc we guɔ̈kkë. Go jal, go ɣöt, go ye jal bɛn cuök puɔ̈u. Ku jɔl ke ye cam mïïth wën ë ke cam jɔl ke ye cuök puɔ̈u. Këriëëc bën acie jal bɛn cuök puɔ̈u, go kɔc ke jal kuöth nïïm bën bën, ku jɔl ke thiëëc ya kuan ë ɛn mën ŋö ba jal looi. Wɛ̈t wëu Kuɔl Athian ken ka wïc cïk looi tënë. Cïn athɛm diäär cä ye liu apuɔ̈u. Kë cam aye liu apuɔ̈u. Na thɛm cï kën ye liu apuɔ̈u, mɔu ye liu apuɔ̈u, diäär that aye liu apuɔ̈u, ŋu ba looi? Ëdï, yen kë rak ŋaar cä bɛ̈ɛ̈r ka raan kënë ku ya rɛ̈th tëde cɛ ruöc bï jɔ ke lɛ̈k yen, yïn thou, la than aku. La yen aa kär kaar kënë acïn dɛ̈t bën, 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 bën. Ëdï, kë cï rɔt looi tën en, thaban arɛ̈th thïn, a këdäŋ acï luɔi disappointed because wëu aköl ɣɔn cï yiëk en acï ke thiak tik ëbën. So now wëu acï bɛn jäl ecin one again. Kueer kë dhie lueel Muɔnyjäŋ lueel kan jiɛɛk ë nɛ̈k kök. So jiɛɛkden aköl ɣɔn cï Kuɔl Athian yiëk en acï kök. Acï kök papuɔ̈de. Yani ɣɔ̈k wëu ke bën bën acï ɣaac ɣɔ̈k bï ke yäth papuɔ̈de. So jiɛɛk ë kök. Ku jɔ lök kɔc lök aa thiëëc wɛ̈tdɛn mën ŋö ba looi. Këdäŋ kë la ye liu apuɔ̈u, ku kë la ye liu apuɔ̈u. No, kë cï, acïn kë cï liu apuɔ̈u, këdäŋ ë cï jiɛɛk kök ecin, jiɛɛk ku yök kök, ke nyiɛŋ piny, ke nyiɛŋ yïn jam puɔ̈u. Ëdï. Ku bɛn dɛ̈t bɛ thɔ̈ɔ̈ŋ, ku tueŋ wäär alë raan ë cï lɔ rool bï lɔ cath noonic. Na le cath noonic, ku jɔ ke lɔ bɛ̈n, jɔ ke lɔ noonic, ku yen ë jam ye puɔl wɛ̈tdɛn, awïc ba jak, awïc ba jak, awïc ba jak, awïc ba jak. Ke manh lɔ nyin bä bei, au manh kɔc dït wäthɛɛr, ye lueel ka kuny laai. Akuny laai la ciɛl bei timic. Go lɔ kuruth, bï akuny laai en cop, bï akuny laai en dööt pɛcic. Ku jɔl akuny laai a thiëëc yïn, ë lɛ̈k ɛn wäl jiɛɛk. Lɛ̈k ɛn wäl jiɛɛk, të cïn a lëk wäl jiɛɛk, ke yïn ë cä päl. Bï duut, na la akuny laai jam, ka akuny laai lueel, akuny laai la yïn ë wa jiɛɛk bäth mën en duut yïn ɛn, go lëk ke jiɛɛk ë duut ɛdï. Go lueel yïn ë lɔɔr. Lɔɔr bïn ke dɔmdu, lildun ë baai thok kën le en gɔl, ba gɔl, ba gɔl path. Ku ye acïn ka dɛm, ku wɛ̈ɛ̈r weŋ la ye wɛɛr thïn. Ku na la deŋ kaŋ, të le en tuɛny, deŋ kaŋ, të le en tuɛny baden, lëk ke jäl pur, lëk ba ya cool domic. Le yen kënë ba looi bäth ke yïn ë jak. Ke ca piŋ, go lëk ë piŋ, go lëk ala palɛɛr. Jɔl akuny laai puɔl, jɔl akuny laai jɔl kat. So na le bɛ̈n baai, gabal kë en jäl ke jɔl ke lɔ baai, ke jɔl tɛk. Ee puɔr guöp en lek akuny laai ɛn. Na ɛn cï dɛ pur tɛ̈n runkä. Ku acïn kë cï rot caŋ looi. Na puɔr dhaat ë ŋa kuc en cï rot pur rɔt yan acï guɔ bɛ̈n dhɔlic. Jɔl ke dhɔlic ku jɔl bɛ̈n na jɔl mäth de yök. Ke jɔl mäth de yök ku jɔl lɛ̈k mäth de la yïn. Ɛn acï lony yök ya ke lony cɔl akuny laai. Ë guɔ pajic. Go lueel mäth de le ŋu. Le ku jal a thiëëc, le ba, kët ba jiɛɛk yök këdä. Le ba jiɛɛk yök këdä, cï ɛn, të cïn ë lëk ɛn, të bï ɛn jiɛɛk yök thïn, le ke yïn cä päl. Le go lɛ̈k ɛn la yïn ma lildun ë baai thok kënë gɔl, gɔl, gɔl. Ku ya dɛm ye wɛɛr thïn, ku ye wɛɛr weŋ ye wɛɛr thïn. Na la deŋ tuɛny le ke yï pur, lɛ̈k ba ya cool domic. Le ke yen ke cï lɛ̈k ɛn kan. Le ku na yen puɔr dhaat kucku cï röör ye pur thɛɛr, ku akï jak, le ke lueth path këden cï lueel kën. Jɔl mäth de piŋ apath. So jiɛɛk akuny laai aa ka piŋ kën ye Muɔnyjäŋ lɛ̈k yïn, le yïn jiɛɛkdun, ë ka bï ciët jiɛɛk akuny laai. Kë cï rot looi thïn kï, ë raan en cï këdäŋ bɛ lɛ̈k mäth de këya, të mën cï ɛn ë kuany cïn. Bï ya mäth de en piŋ këdäŋ, ku ye yen lɔ ye looi. Ku cï yen, ye raan wën ë naŋ fikira, acï dhɔlic, ye raan wën ë pac akuny laai zatu, acï dhɔlic. Bï mäth de kë cï bɛ̈n piŋ tën raan cä kuny laai lɔ dɔm, bï ya yen lɔ looi, bï ya yen lɔ jak. Bï lɔ tup jiɛɛk, abï ya yen mäth de bɛ̈n jïïr, bï mäth de a luui tën en. Ku jiɛɛk de kë cï kök kën. So jiɛɛk akuny laai, acï bɛ̈n kök tën raan cä kuny laai pajic rööl, bï kök, bï kök ënɔ, bï kök tën raan la ye piŋ ë yïth. En kë ye Muɔnyjäŋ lueel kan jiɛɛk ë nɛ̈k kök. Jiɛɛk ë nɛ̈k kök. What the meaning of jiɛɛk ë nɛ̈k kök? Mëthiin ë ya lueel en question tɔ̈ wenhïïm kan kënë. The meaning of jiɛɛk ë nɛ̈k kök kan kënë, ee të cïn këdu yök, ku kuc ba yiëk secure, wala kuc ba të bïn ë muŋ nhom thïn. Adï ka kök, you can simply lose it. Anything. Your life ë dɔm thok, your life zatu, your life du cï Nhialic yiëk yïn ke, ku kuc yiëk protected ke, you can lose it. Päl mal, you can lose it. Tiɛŋdu, you can lose it. Miëthku, you can lose them. Anything. So jiɛɛkdu, ku kuc looi, that thing, Ka yek lose, en ke Muɔnyjäŋ lueel kan la jiɛɛk ë nɛ̈k kɔ̈k. Ya tïŋ. Now, en kë ca lueel tuɔɔk kë tueŋ ɣäär kan kënë. Number 2, ë jök path apɛi, ku wiëc ba yek recorded video kënë, acan bï rëër thïn le mustakbal mïth, bï lok bɛ̈n wo jök ciëën. Kën Muslim aca bɛ̈ɛ̈i ku la ala ke tiŋ dït. Tiŋ dït yen piööc Islam. Yen piööc Islam, na le hadith piööc kën, këdäŋ masjid yic akäl tök. Ke jɔ lɛ̈k diäär Muslimin ala wook mënë kïn Muhammad Rasul acï wo yɔ̈ɔ̈k ala rɔ̈ɔ̈l ku abï a thiëëk diäär kaŋuan. Ke yen gandun kënë acï yiëk aradho. Kën ala nyïïr thök zaman thiɔ̈k kën lek bɛ̈n thïn kën këdäŋ yic masjid yic, ke jɔl tiŋ dït kën thiëëc la wën ë Nhialic jam la dït röölë, la ka thiëëk ŋuan na wook. Go lueel ka cï ke töŋ mony töŋ kënë path. Go nyande thiëëc ëlë na yen janna kan ë ya piŋ moc ë la juak 70. Na tik ë la juak ŋö, go lueel ke dahab en la kiɛɛr tik cït. Go lueel na rööl, go lueel ke nafsa mony töŋ kënë bï, go lueel mony, nafsa mony töŋ kënë bï la rëër ke ɣɛɛr, go lueel ai. Ku 70 dɛ̈t abï la bɛ̈n tënë, go lueel. Yaka nugac, yaka tör, yaka looi ke diäär, ke nyïïr thiik zaman kën, masjid yic. Ke yen na le nyïïr tïŋ, go lueel tiŋ dït kën thomku da. Yen gup, iman deet kën la thomku. Jɔl puɔl na jal lɔ ɣeer masjid thok. Ke tiŋ tök, ë tiɛŋ tök jɔt rɔt tɛɛm ye guöt nyan thiin dɛ̈t, ku jɔl lɛ̈k ë la ma, la ba la, la raan këdäŋ. Fakir wala ye ke cɔl dɛ̈t ë raan piööc Islam. Ala yïn ke naŋ kë thiin wiëc ba lɛ̈k yïn, go lueel, lueel eeŋö diä? Go lueel yen ɛn ë guöp riɔ̈ɔ̈c zaman kën bën, bën, bën. La ku ya köl. La ke yen right time bï ɛn ke kën lɛ̈k yïn, go lueel, lueel eeŋö diä? Go lueel ɛn cɔŋ tiŋ kën le ɛn, ɛn ë tiŋ miacdu. Go tiŋ dït lueel ŋö diä? Go lueel wallahi ɛn ë tiŋ miacdu. Ala mony paandu cït cä thiaak piny secret. Cä thiaak piny thëën thëën wan amïth ka diäk wok yen. Aya, ke jɔk a piŋ tiŋ dït. Ku ee raan piööc kɔc masjid yic kën kam thiin kën, ke mär nhom Nhialic wën bën bën. Bï puɔ̈u kɔc bï tek dït wïïk. Ku jɔl jɔt bï jat pan akïm. Na la jat pan akïm, ke jɔl nyïïr wën jɔl ke lok biaath cök thïn. Ku jɔl nyan wën kënë jɔl bɛ̈n tënë, ku jɔl le ma ŋö cï guɔ bɛ̈i pan akïm da, go le na ke wën lɛ̈k ɛn cït cä thöŋ bën. Ëdï, go le cït lueth path ë lɛ̈k yï. La ke iman dun wën, la ke ye thɛm, la muɔnydu zaatu riɛn ke caŋ ke ŋic. Riɛn ke path la cɔl ga. La ka ca cɔk ŋic ya. Ëdï. Abuk jɔɔk ë nyïïr ka. Rabuna yakhalikum wek nyïïr ka. Ëdï. Ke yen acï lueel la. Wa jɔk ala. Acï lueel ka jɔɔl ke yï bɛ̈n. Jɔɔl ril tör apɛi. Ëdï. Ku jäl ril tör apɛi tënë Muɔnyjäŋ. Aya jɔɔl pan nya. Ke yen ë wun athiëëk en cï bɛ̈n ke jäl ku cath ke cï cök kuɛny, mäthke ka kɔ̈k kaŋuan kek adhiëc. Na la jɔ̈ɔ̈l kadhiëc bɛ̈n baai, ciɛɛŋdan Muɔnyjäŋ wäthɛɛr yic. Wäthɛɛr ë difficult. Käŋ aa ke ril yiic. Ëdï. Ke monydït nɔŋ baai jɔl thïn bï en ke jɔ̈ɔ̈l pan nya. Wun athiëëk ku cath kɔc kɔ̈k kadhiëc ke jɔl loor ku jɔl ke thany luɛɛk, yak thɛt, yak thiët yak riim. Ku jɔl lɔ thïn bï en ke nyɔŋ dïït, nyɔŋ dïït ye lueel ke nyɔŋ ye wït muɔɔr. En jɔl bɛ̈ɛ̈pë, ku en jɔl gaath röl tënë jɔ̈ɔ̈l. Ku jɔl lɔ thïn bï en ke tiŋ masul, ke diäär usra. En jɔl cɔɔl abär, go tik jal bɛ̈n, go jal nyuɔ̈th en la nyɔk kën ca tïŋ, go lëŋ, go lëk ke nyɔŋ dïït, këdhie wït muɔɔr, lëk en ca näk. Lëk ku näk jɔ̈ɔ̈l kïn jɔ̈ɔ̈l pan nyan thiinë, lëk ke maksulia du. Go tik lueel hadir. Ëdï, ale mashi ya bï thoŋ Muthirin. Ëdï. Jɔl tik lɔ thïn ke tik aba tiŋ cï tuil nɔ̈k në ŋac. Jɔl lɔ thïn. Ku jɔl looi kë wäär lueel la. Lɛ̈t ɣɔn ye Muɔnyjäŋ röt lat, ye ke röt lat ëlä. Na cï weŋ röt kuöc looi, ë ka lueel ë nyɔŋ dït cï nɔ̈k pan anyan tui ë bï laar acie nyɔŋ ca tïŋ. Lakin kë cï röt looi, Ala kɔc pan Anyantu acï lɔ thïn bï weŋ cuɛt mɛɛc. Këdhie lueel Muɔnyjäŋ, ë Muɔnyjäŋ röt la, la weŋ acï cuɛt mɛɛc. Weŋ acï cuɛt mɛɛc, thoŋ Muɔnyjäŋ. Yen kë lor, yen kääŋ lor röt tɛ̈n mën thïn. Na ye Muɔnyjäŋ pɛ̈i wa ŋic bï raan lat la yïn weŋ cï nɔ̈k paandu, kë lɔɔr weŋ dït tɔ̈ këdäŋ week, wek aye la thïn ba weŋ bak cuɛt mɛɛc. Thoŋ Muɔnyjäŋ yic. En kï weŋ kɔc thɔ̈ŋ. Ë lɛ̈t. Ke yen ke tïŋ dït wën jɔl lueel ke maksul, jɔl lɔ thïn bï yen ke nyɔk, en jɔl kep, jɔl kep ku jɔl geet tamam. Ke jɔl ë nyɔk abï jal ŋuac cï wëu wëu. Ke yen jal nyuc cämën kë cɛn nyuc kënë maksul ke diäär usra ëbën. Ke jal tïŋ thiin en jɔl yɔ̈ɔ̈k la yïn. Go tik lueŋ. Go lueel ë thaan thiin koor kënë na kuany na ba lɔ bï yïn ke yuɔɔm ril tör apɛi. La ku jɔl a thïm la pil kadiäk. Ku muɔc ë cuai. Cuai lɔu lɔu apɛi. La ba ke taar duɔ̈k ba ku bɛ̈i tënë, la ku bɛ̈i ciɛthë, bï ciët puɔɔr ë nhom këde. Go tïŋ thiin wën jal lɔ ku jɔl lɔ thïn bï en ke yuɔɔm ril tör apɛi cï mën cï e lɛ̈k en ku jɔl bɛ̈i. Jɔl lueel cä lemun bɛ̈i ku ciɛthë, go le ka bɛ̈i. Go le la path, jɔ ke miac thïn, cï ciɛthë en jɔl puɔɔr ë nhom. Ke jɔl ka jiɛk la ka lɔth. Ke tïŋ wën en bï këdäŋ dhätu. Ka ba cï pol kuɔm piny, ku yen dhätu acï alɛ̈i cï kac. Go bɛ̈n lɔ thïn bï en ke cäänden thiin en ben bar ku le weŋic. Bï en ke yuɔɔm la pil aya. Ku thiëm ke kadiäk thïn, ku cuai lɔ lɔ pɛi ke gem këde ku bï ku nyuc tïŋ dït ë lɔ̈ɔ̈m. Ku muɔc ë ciɛthë aya. Ke jɔl ka tïŋ tïŋ lɔŋ tui, ke looi cït kërë. Ke jɔl ka tïŋ tïŋ dɛ̈t wën, ke lueel na ɛn ŋö bä bɛn bɛ̈ɛ̈l këdït cuɛt yic path. Le thïn bï looi cït kërë. Ke jɔl ka tïŋ tïŋ lɔŋ tui, ke looi cït kënë. Bï kɔc weŋ cuet. Ëna lɛ̈k ku yen ë wɛ̈ɛ̈r yic ku nuur kan aliu pan Muɔnyjäŋ dhië. Ke diäär aba ye weŋ thöl ke kuckë. Na le döŋ kë thiinë, alɔu cök. Ke diäär thök wën jɔl nïn nɔ̈k, go ke jal lueel ëma, go lueel nyaŋ kai wok, acï nïn thöŋ ëbën ke cɔŋ ku la tääc kɔ̈u. Go lueel lak, lɛn bï döŋ weŋ nhom tɛ̈n ka ba lök tiit. Aba döŋ weŋ nhom wën ba lök tiit. Ë löŋ nyaŋ kuc röt a jɔt mën mën leer ku thec. Bï en ke bï röt a juak. Ku bï ku kuiic, ku ben dhuk. Ku bï ku nyuuc, ku kuiic, ku ben dhuk. Bï en ke cuai ke yöök, ku bï riŋ cuet. Ëna la piny bak. Ke këdäŋ jɔl döŋ alɔu cök, këdäŋ ye tïŋ ayic macäär ku piny ë wakɔ̈u. Këde thöl, thöl en weŋ bën bën acï ŋic. Ëna la piny bak. Ke jɔ ruɔk yïn la. Ku riŋ acï jal athot ye lec bën. Go röt jal laar piny de cï tɛ̈ɛ̈n, ku cien, ku jɔl lɔ tɔ̈, bï en ke wäl wec. Taban këden dhie lueel ke toothpick, kë ye kɔc ke lec liic kën. Aliu wäthɛɛr, so wec en ë la kuany, këdhie piny kut, bï en ke wäl en ë jal miëët bei, ku jal ë lec looi en, bï riŋ wäthëë cï la thor lec cök bën, en jɔl liëc bei. Monydït wäthëë näk nyɔk jɔl bɛ̈n. Ku jɔl diäär wäthëë cï jäl bï ke nïn jäl ka wët, ku jɔl a weŋ atɔk. Ke nyɔŋ dïït, nyɔŋ dïït dhie wït muɔɔr. Tɛ̈n ye monydït tak ë lueel bï bɛ̈n aduɔ̈k 12. Na cï aduɔ̈k 12 bï, ë ka bɔ̈ aduɔ̈k 10. Yen ku jɔl a nyɔk atök. Ku nyɔk bɔ̈ aduɔ̈k 3 nyïn. Go monydït wäthëë näk nyɔk, go jal bɛ̈n, ku jɔl jal thiëëc la ca weŋ tɔk, go lueel weŋ ë tɔk, go lueel ka bɔ̈ ke yök ya aduɔ̈k 3 nyïn ke rɛ̈ɛ̈r thïn. Go jal thiëëc keep, la kalam de loi röt këdä. Adiäär thök wën ke jal nyooth nyïn wai. La ke nyɔŋ dïït, kë dhie wït muɔɔr. Ke bɔ̈ aduɔ̈k 3. Go tiŋ thëëi lueel abäriɛ, lɛ liu thïn. Ala thiëc ke ma kan ë yen maksul. Ku jɔl a tïŋ thiin la ka thiëc, ke lueel an liu thïn aya. Ala thiëc ke Makar aya. Ë tïŋ. Yïn. Ku jɔl a kɔc a lɔ tiŋ dït wën lɔ ke lɔ göör. Bï thiëëc kë cï weŋ looi, bï bɛ̈n ë duk kadiäk. Ke yök cï nyuc piny cï rot laar piny këlä. Ë rok en ë pek tëtui. Ku alic alec. Alic alec, këdäŋ. Këdhie na cï rïŋ lɔ, ë lec cï rek, ë ja liec bei. Ë tïŋ. Go jal, go monydït wën ja gɔny kɔ̈k, ku jɔl lueel ama, go lueel, go lueel ye këdä bï weŋ bï bɛ̈n aduk kadiäk nyïn. Ëlë lor rot këdä. Ke yen acie kɔc bɛ̈ɛ̈r thok. Go bɛ̈n gɔny tääri. Ku thiëc ye këdä bï weŋ bï bɛ̈n aduk kadiäk. Nyɔŋ dït. Ke yen na le thok wïth, ke wïth thok, ku ye monydït wën en thiëëc ëlä. Ëlä ya ka ya thiëëc apath. Ëlä thiëëc ɛn apath. Bil Arabi, asalini kwais. Ë tïŋ. Ëna la ka thiëc la weŋ, ŋu kuc weŋ rɔt looi bï weŋ bɛ̈n aduk kadiäk. Ke ben kɔc thiëëc la ya ka ya thiëëc apath. Ë tïŋ. Ke yen bï ja bɛ thiëëc apath këdë, ku ayï thiëëc already. Ë tïŋ. Ë jam en ë jai en ayï weŋ cuet. Ë tïŋ. Këdäŋ ë jal bɛ̈n tïŋ, ku aja bɛ̈n lɔ thïn. Ku cï ka duk wën kadiäk ke jal yiëk jɔ̈ɔ̈l. Ku jɔl than dït wën cï wët. Jɔl daai nhial. Ë tïŋ. Ku jɔl jäl ye kääŋ. Ë tïŋ, en kääŋ dhiak apiŋ lɔ. Wɛ̈t weŋ cï nɔ̈k pan anyiɛn, ë weŋ dït tɔ̈ apɛi. Lakin kë cï rɔt looi, kɔc naŋ nya cï weŋ cuɛt mɛɛc. Ë weŋ en cï diäär cuɛt wakɔ̈u. Adï, ë weŋ en cï kɔc naŋ nya cuɛt, ayek de cuɛt wakɔ̈u. Ke däŋ looi, ë dhiɔp piŋ weŋ, ayï cuɛt mɛɛc. Wai thok thïn tɛ̈ɛ̈n, kääŋ ë lueel ë weŋ, ayï cuɛt mɛɛc. Lokku kääŋ lumir itnen. Na lok lumir itnen yic, ke week anaŋ këdhie na cäk kɛ̈ɛ̈k we raan, wala jam kä we raan, ke lëk an yïn na wënë, na ye ŋu dɛ̈në? Yïn cä nyiɛɛc ruɔk. Awo yïn, ë tïŋ, ɛn cï ya pïl. Ë tïŋ, awo lëk an yïn ëlä, na bɛn a päl piny na, yïn cä muɔ̈k nhial. Awo lëk an yïn ëlä, eeŋu jɔl na ye thoŋ comedian cï raan dhil röl nyin, awo raan dhil röl thok cït ciɛny ruööc Majök, ke lëk an yïn ëlä ye, na ye këdu ŋön na. Eeŋu jɔl yïn aguac nhial këlä mën dɔ̈ɔ̈t. A strong power word, ku en final kan kënë bï raan lɛ̈k yïn ëlä. Ë tïŋ. Na yïn, na yïn cä guac guɔ̈p pɛ̈i, bɛ rot lok ëlä. Ke raan kënë athär ke yïn ke jäl. Ya ka liac piɛŋ wei ke cït kënë. Tën bï en thïn awiëc ba jal lɛ̈k wek ya kɔn löŋ ën. Ë tïŋ. Ën bï en thïn kïn. Ee raan ë rɛ̈ɛ̈r ke ke wën mɛnhë, mɔnh wëndït. Taban ke yen wëndït acï thou ku nyiɛŋ wënde piny, ke mɛnhë koor. Na lök mɛnhë, ku mɛnhë acï a raan dït ya, atɔ̈u 75. Ke lök lɔ thïn bï en ke wën mɛnhë en thiëëk. Ku jɔl wën mɛnhë jɔl paande keer tɔ thiɔ̈ɔ̈kë. Ë man dhiën nɔŋ puɔ̈u, ke dhiëc cï pan ë man acï lök dɔm thamam. Akï lök jäl. Adï, arɛ̈ɛ̈l ke gɔl wun. Ke yen arɛ̈ɛ̈l ke wun lɛ̈ɛ̈n, ku wun lɛ̈ɛ̈n jal a 75. Ku kënë alɔ tɛ̈n röör lɛ Juba tɛ̈n kɔc röt dhuɔ̈k piny nyïïr thiikä. Adï, na cï monydït jal a 75. Ku weŋ acï rot ja ruk, ku wën mɛnhë kan ye thiëëk already. Go badhal bï en ke wën mɛnhë en ber, raan riëny thii, go tiɛɛl dɔm, ku lueel ke yen yeth 75, ala ke yen ber tiŋ koor. Jɔl a tiŋ ku thiɛɛk tiŋ koor. Ke käŋ ruääi ken dhil la nei, nei, la nei, nei, la nei, nei, ye ruɔ̈ɔ̈n tök en ben mat thïn. Na la tik bɛ̈i, ke tik bï ke cï a 76. Ku looi ku cie la ka dhiëth mïth kadiäk, ku aa mïthkuan ë Junub Thudan dhie thuɛɛt run kaarou. Ke monydït tuöc jäl 80 guɔ dööt ku mac le gidam. Na le 80 dööt, ka rathuba tuany kɔc dït, këdhie ke dɔm nhiɔl, ke rööc ëthïn athiɔ̈ɔ̈kë. Ku ye monydït en dɔm nhiɔl bï cïn mën të yen rot caŋ bɛ̈n jɔl nyööŋ aya. Na la tiɛŋ de meth nyuɛth, ke tik nyuɛth meth, ku jɔl tik rëër run kadiäk, ku kuc meth yök. Nyan tik kan, lakbath acït kën acïn zaman fogo. Tik baŋ abï cök arou. Wën wïc run bï run aŋuan. Le thïn cie wɛ̈t paande ke kut nïïm, ku le keek la week. Të wïc wek ɛn ba jäl, ke wek abï ŋuɔ̈t we rɛ̈ɛ̈r. Ku na cäk awïc ba jäl kekë mïthkä, ke ɛn acïn naŋ muckila. Mony paandiɛ̈ acï a raan dït. Ku ɛn kïn ke la ke diäk bäth aa kek cä dhiëët. Cä gam ba kaŋ tɛɛm bën ye ka mïth kadiäk, ka cie kë paai. Jɔl lɔ piny aciɛɛth, ka lëu ke yök tiŋ thiin anaŋ yiɛnyde. Go lueel, ayïn dhuɔ̈k ciëën, lɔ lɔ̈ŋdu bï lok bɛ̈ɛ̈r. Lɔ̈ŋdu bï lok bɛ̈ɛ̈r, wën ë cï monydït kën jal lok cɔɔl, ku jal lɛ̈k en aya, yïn. Wën ma, go lëŋ, go lueel, mïth path ca dhiëëth tɛ̈n, ke tiŋ kën kadiäŋ ka amïth la pil, amïth la cök. Mën aye tik lueel ka jäl. Na liu ke solution ka tïŋ tën yen. Lëkë ye lueel rathuba ka cï dɔm cök thamam, ku mën kë ben rot looi. Go lueel ka cï ŋïdäŋ. Le cï tiɛŋdï lueel këya. Go lueel ke yen, ku lueel ku ke yen, mën tɔ̈ wën tɛ̈n yïn ë tiŋ cï nyuc ɣo lɔ̈m tɛ̈n. Go lueel, kë ba looi wek kacä. Lë na yen ŋö ba looi, mën ŋö ba jal looi? Go lueel, na ba jal bɛ̈n thiëc yadä. Ala ŋö ba looi? Ala na wën wamuuth kën, cï nɔŋ puɔ̈u pɛi. Ee yen ë niɔu ku nyin bï kony, kë jɔ̈ɔ̈r baai tɛ̈n. Go lueel ë këya, go lueel, yɔp, go lueel ke la path. Ëtï, jɔ kɔc la thïn. Jɔ kɔc la thïn, cï wën mɛ̈nh yen jal yɔ̈ɔ̈k la yï. La pan wamu, pan wulën, ka wïc bï riääk, ku acïn raan dɛ̈t kony ɣok yen. Ala bär, bïn ɣo kony. Go lueel këya, go lueel ka cïn kë ben pan wälën rac, lë ka ba dɔm nhom. Aba dɔm nhom wën, acie kë leŋ en, yï dɔm nhom thamam. Ke umur jal lɔ ke ye kueec. Të bï löŋ jal bɛ̈n thïn, kïn löŋ ye lueel lë, ni löŋ ë dhie jam ëlë. Na ye ŋu be yïn aguac guɔ̈p? Abï jal bɛ̈n mën thiin, jal ke wɔ yïth päl piny. Ke yen yï ca muɔ̈th Dominic, ëtï. Ke yen, ke wën mɛ̈nh jal lɔ ɣöt baai tiɛŋde. Kë ye lueel, ŋɛl raan ruääi ke yïn, ke bï tiɛŋdu muk nhom kën, kë caŋ atïŋ en të rɛc en thïn. Acie kë path bën. Ëtï. So yïn, yïn akök ɣöt, ba kök gärɛmdu nhom, ba kök ɣön yic faadhi. Ku cïn ka gärɛmdu thɛɛr yïn nïn thïn ke your wife. En jɔl yïn tiɛŋdu nyäŋ thïn, bï wën wamuuth bï lok a bɛ̈n, bï ya yen nïn thïn. So it's bullshit. Acie kë puɔl ë ja kɔc ŋɛny kek ye looi. Ëtï. Ke yen jɔl monydït, acï thiäŋ looi kënë, because acï rathuba, acï yek puɔth bï thiäŋ looi. Ke na lɔ këdäŋ jɔk, ke këdäŋ jɔl jɔk kalä. Now en jɔl lui comedian. Ëtï. Ke këdäŋ jɔl jɔk kalä. Ke jɔk ɣöt, wën mɛ̈nh kënë, bï bɛ̈n baai, bï la ɣöt të rëër tik thïn. Ku jɔl a monydït tuc lë ka bï nïn dɔm nyin, ke Malual ë Jöŋ, Malual ë Jöŋ pan wën mɛ̈nh, ke bɔ̈. Bï naŋ monydït kënë naŋ nya luel thiin ë Jöŋ. Ee yen athut, yen acop, ee cop abaai gööt. Na ka ke nya luel kɔ̈k, ku nya luel dhiau, dhiën jɔ̈k ken dhiëk kënë, bï monydït reem nhom. Ka tï, go guum path. Ku jɔl a ke yom atani, ke muɔɔr ajïth pan wën mɛ̈nh, ke wën mɛ̈nh bɔ̈, bï lɔ ɣöt, ku bɔ̈ Malual Jöŋde, bï gut nya luel Jöŋ, ku bɔ̈ thɔn ajïth pan mɛ̈nh ya, bï gut ajïthkë, thön kadiäk. Abɛ̈n pan wën mɛ̈nh, Thɔn Ajïth Akiu, ku wën mɛ̈nh ŋun ŋun ɣöt ke tik, ku Malual Jöŋ acop nyal lueel Jöŋ tɛ̈n. Go monydït lueel, what the, le ɛn cï rem nhom dhatu. Ëtï, nïn acie bɛn lɔ nyin. Ëtï, go guum path. Na yom ë tääni, ke wën mɛ̈nh bɔ̈ gut ɣöt, ku bɔ̈ Malual Jöŋ gut nyal lueel, ku bɔ̈ Thɔn Ajïth gut Ajïth yiic, ku bɔ̈ Thɔn wën Thɔn, Thɔn pan wën mɛ̈nh bï gut ɣɔ̈k yiic. Ku bɔ̈ Nyɔŋ pan wën mɛ̈nh bï gut thök yiic. Ëtï, ku jäl ka nïn luɛɛk. Ke ye wën mɛ̈nh ye piŋ cï la ŋun ŋun ɣöt. Ku Malual Jöŋ ke lueel, ke nyal lueel tɛ̈n. Ku Nyɔŋ Apayem luɛɛk ke cï baŋ. Ku Thɔn ë yic agup, Thɔn pan mɛ̈nh. Ku lueel ma ɛn ë guac puɔ̈u bï aa ke na la buk. Kë cït kënë ake. Ala naal ku thum dhatu. Ëtï, yeŋu jɔl kɔc wët ëbën? Ëën de cien, ku jɔl piny abak nhiak nhiak. Ke waiden kuɛny ku le mahakama yic. Ayï la ŋeny. Jɔl la tënë bolith, ku jɔl lɛ̈k bolith ëlä, lɛ ɛn wïc waraga wën wämääth la ka wiëc mahakama yic tɛ̈n. Go jal thiëëc, na wën wämuuth, ŋö cï looi tënë yïn? Go lueel, wën wämääth, ka ca muɔ̈k nhial. Aca nyiɛɛc ruɔk, aca pil wum, aca guac nhial dhadu. Go lueel, ii, ii. Ale wä ŋö jam ë nhom na kën bï jal gɔ̈t lok adäk kën. Go lueel, gät ka waragï kia. Ɛn ë wïc mäth wämääth bï bɛ̈n luk yic tɛ̈n. Laar yen aca nyiɛɛc ruɔk, aca pil wum, aca guac nhial. Ëtï. Go ka jal a thïn, jal lueel ke kueeth. Jal lueel këdun ë lueel kën, ala kuany yic da yïn, a bolith ëka. Bolith aa nïïm gäi dhade, luŋ cït kën, acie luŋ cï kaŋ ŋaany tënë ke. Go bolith jal lueel, monydït, apäl guɔ̈p piny na ku kuany kënë yic, bï la kɔt wo nhïïm. Cï raan ca lueel, raan acï nyiɛɛc ruɔk, raan acï muɔ̈k nhial, raan acï guac nhial. Ka kïth kën bën lo raan lo këdä. Go jal lueel, miëthëkɔ̈, ala kë cï raan luɔi ɛn kïn, mäth, cï wän wämääth looi kïn. La wala haja wän wämääth, ala ka cï la ɣöt tiɛŋdiɛ̈. Ku Nyɔŋ Apayem de lök bɛ̈n, ke rɛ̈ɛ̈r luɛɛk ke thɔ̈k cë. Ku Thɔn Ajiënhde ka cï bɛ̈n, ke cop ajiëth cë. Ku Malual Jöŋ la ka cï bɛ̈n, le na wäthëëi ke thɔnde, ka cï bɛ̈n bï bɛ̈n gut ɣɔ̈k yiic. Le raan, la kë cït kën, raan cït kën la ba jal yiëk describe la ka cï ŋö luɔi ɛn. Go lueel ka cï, go bolith jal gɔ̈t, lueel ka cï jal guac nhial adïl. Ëtï. Ëtï. Jal wën mɛ̈nh jal cɔɔl. Ku jal na jal wën mɛ̈nh jal cɔɔl, jɔl bɛ̈n luk yic, ku jɔl nyuc, ku jɔl lueel yïn. Jal lɛ̈k en la yïn. Na wën, na yïn a wïc ba wulën, ba bɛ̈n päl yic rä. Ala jɔl tïŋda yïn cï wulën, aca nyiɛɛc ruɔk. Aca looi bï yic apil. Aca bɛ̈n nïn. Aca guac nhial dhadu. Go lueel, akë cït kënë jɔt rɔt look këdä. Go jal kuɛ̈n en la jɔl tïŋda. Ala yïn yeth yïn tɔ̈ baai. Thɔn wɛŋdu tɔ̈ baai. Thɔn jöŋdu acï bɛ̈n. Thɔn ajïthdu acï bɛ̈n. Thɔn nyɔkdu acï bɛ̈n. Kalam de looi rɔt kek. Ala yïn lɔ mëthiin asa, ba miöörkun ke ba ke kuöt bei bën baai. Ëtï, bak jäl bën gut cïn yïn ye dhaat, yala. Mac, ëtï, ku jɔl bolith alɔ dïl. Ala muɔr kith ke, ala ka kuër bei bath man thui. Including himself dhaat. Ke thara ke dhom ila gak dɔl bën. Ëtï, luel ka wai raan jal guai nhial adïl. Ëtï. Yen tɔ bï kääŋ thïn kat kërë, kääŋ thïn ayök adï na cä raan pil guöp pɛ̈i, ku acä cut guöp, ku acä yek baath ro, everything bën acä ka juaac pɛ̈i acä looi tënë, ka lëk yïn na wën abɛn apäl piny na. Yïn cä guai nhial pɛ̈i akï. Bï raan lɛ̈k yïn kiak wai kɛ̈k. Piɛŋ ka kërë. En nimir 2 kënë, en thök kääŋ kat kënë. Lɔ ku nimir 3. Kë na lök limir 3, ke week wäthɛɛr, wäthɛɛr, ka ye lueel ka natural disaster bï thoŋ English, au kadhie thabii, kadhie kɔc nɔ̈k, thabii aa ke cï Nhialic cak, aa ke ye muɔnyjäŋ jör wäthɛɛr. Tɛ̈mën kë ye lueel ke deŋ, bï lueel raan acï deŋ moc, thoŋdan muɔnyjäŋ yic. Wäthɛɛr kɔc aa believe adïl path Nhialic yen thalga puɔl nhial bï moc nhom. Akï mën thiin acuk jal bɛ̈n deet yic. Ke yen ë kääŋ bɔ̈ kan kënë. Ku jɔku ke lä. Cie man thu yen jɔ rot path akäl tök lä ka jath. Ke yök nya, nyan ku piath apɛi. Go jal lueel nya bärda. Go nya jal kɔ̈ɔ̈c. Go lueel ye man ŋa? Go lueel ye jal bɛ̈n thiëc kia mënë man ŋa këdä? Monydït dhil rɛ̈t tɛ̈ɛ̈n, ciët yen wä. Go lueel ye nyan wën tui. Go lueel yen kan kënë. Go lueel yïn ca nhiaar. Lä jäl ë lɔɔr pandun kuɛn bï lök bɛ̈n. Lä ku këdïn luɛɛl, lä yïn athiaak adïl bɛ atiɛŋdiɛ̈. Go lueel na ye niŋ këdɛ̈t ye nya looi, të cie ta tïŋ mërë ɛn tɛ̈n kën cie paandiɛ̈ path en tiɛɛt. Na ye paandiɛ̈ yök ke ŋö luɛɛl? Nya leŋ, ku man thuɔ̈i serious. Ë tïŋ, ke yen jɔl man thuɔ̈i lɔ ku cïn ke nïn ke jɔl nɔ̈k. Ku jɔl këdäŋ alɛ̈k kɔc panden. Na yic thök ke kɔc panden ke jɔl bɛ̈n tënë monydït, ku jɔl lɛ̈k monydït, la yïn nyanduŋ kën la ka ca nhiaar. Go monydït lueel nyan ca nhiaar, go lë, go lueel ke buɔɔt en wiëc thïn. Weŋ buɔɔt, go lë weŋ buɔɔt. Go lë kɔc nyandiën acan bï cök kac piny bï lɔ pandun. Kë lë ba thiär töm, ba bɛ̈i ba mac piny de. Ku jal lök a jam, 40 cï döŋ wei këdë. Go lueel ka cïn këdäŋ. Riëny thii cie cin kueer adïl. Le ku jiɛɛm ke wu lɛ̈nken. Ku cï ke ke weŋ thiär töm en lony ka kal tök. Ku bïï ka. Na le weŋ thiär töm bɛ̈ɛ̈i, ke man thuɔ̈i jɔl jal lök athïn, ku jɔl nyan ë cɔɔl, jɔl lueel yïn moc raan kën. Lë ɣɔ̈k cï bɛ̈ɛ̈i tën ka ɣɔ̈k ril tör apɛi. Alë raan kënë ka bï ya muɔnydu. Go nya lueel thɔ̈ɔ̈k Nhialic. Lë raan kënë cä wïc. Ë tïŋ, lë ka cä wïc bën bën wä. Go lueel na yen bɔ̈ këdä. Tën bï yen thïn, cie yïn yïn cï rɔ̈m ke yen aköl ɛn ku gam ruandë. Cie yïn lök piɔ̈ɔ̈th cök. Go lueel ai. Le wä këdäŋ mɛth adɛ nyin path, go lueel la. Ku jɔ ka them nya ke ku usra bën ke wët thïn. Ku lueel raan kën ɣɔ̈k cï bɛ̈ɛ̈i ka. La ka ɣɔ̈k ril tör apɛi. Ku thiär töm en kot thok ë kal tök. Ala yïn mandha, yeŋu mɛn yïn ɣok kë camku? Bï nya room go nya gam. Ëtï. Go lueel, go monydït lueel ke na cä gam nyaandiɛ̈, lë ka cïn kë dɛ̈t bɛn looi. Jɔl diäär cɔɔl, lë diäär lë bäk. Na lë diäär bɛ̈n, ke jɔl lɛ̈k diäär lë nyan kën, lë ka ye yor cök pït tuc bï la paande. Ëtï, pït lër thɛn wala pït tuc, whatever. Ëtï, jɔl nya dak, këdhie lueel nya yï dak kënë bï luɔny dhöl. Jɔl dak. Ëtï, ku jɔl diäär bɛ̈n ye cï rït dïŋ aye den dhiëk kënë jɔl tääth. Jɔl nya ruɔk, ku jɔl nya guiir, ku jɔl ca rït, jɔl lɛ̈k arabiɛi. Gum pok ya ris, gum pok ya rus. Ashan nafra ma baad, nigadim arus. Nigadim arus beita, kuluna sawa. Gum pok ya aris, wa gum pok ya arus. Ashan nafra ma baad, wa nigadim arus. Wa nigadim arus beito, kuluna sawa. Jɔl nyan tu jɔl yak paande. Masira. Nyan cï thiaak piny. Jɔl bɛ̈ɛ̈i ku jɔl riëk wën man thuui ke la. Ila la cï mac lɔr jɔl abuɔth jök ɣeer tɛ̈n. Ëtï, ka thiëëk jɔl bɛ̈n bei. Ku jɔl ja röök, röök athiëëk. Wek röök athiëëk ca kaŋ piŋ. Na ka ke röök athiëëk kaŋ piŋ, ke bäk jal piŋ ya gɔl. Ka röök, ka thiëëk jɔl bɛ̈n ku jɔl nhial guöt piny ku jɔl lueel yïn Nhialic. Lɛn kïn yïn ca nɔ̈k jam. Ë run gɔ̈p bën, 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 ɛn acool agɔ̈th ke yïn lɛ wïc tik. Lë ku mën cïn apiŋ röl Nhialic. Ee, yen kë cï bɛ̈n. Kë ba bɛn lueel ke yïn la ka liu. Mashakil dhie ya looi ɛn kɔc maan. Mashakil dhie ya looi ɛn kɔc lom. Ku dhie ya ril acï jäŋ maan ëbën. Ku dhie ya ril acï pur, acï pur la guet guet. Ku nïn dhie cie bɛ̈n anyin. Ku agɔ̈th, ku me dhie ya ril athär. La yïn Nhialic ka cä bɛn looi min cï tiɛŋdiɛ̈ bɛ̈n kën. Lɛn bï jal a raan path. Ku röök dhaat ɛn kïn ɛn cie lac röök. Ala min ɛn bï jal a röök. Laanu min ë kɔc röök kën anaŋ këdäŋ, anaŋ kë pɛɛth cï Nhialic luɔ̈i yïn. Ke yen bï anhiɔl jal a guöt piny bɛ yï leec. Rin tiɛŋdiɛ̈ ë bɛ̈n. Ku na Nhialic në ɛn acïn wël juääc wiëc ba ke lɛ̈k yïn. Ee këdäŋ en leec ɛn yïn path. Min nath ya min, ayï yen akan yï ŋa, ka cï röt bï caŋ dööt rin ɛn, ɛn jäl ɛn lɔ tën arusa. Ke yen ba yï Nhialic. Jɔ röök ya. Ɛtï, ku bɛ̈ɛ̈ric, le den tiɛŋde. Ke nyan thiɛɛk man thui ke lɛ̈k kënë. Ee nyan cï kuëëŋ ë mël, mël akulaar cï kuëëŋ panden. Acï nhom maar mël, akï ye puɔ̈u ŋoot la puɔ̈th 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 yïn mël la malë. Acï nhom maar. Ka cï bɛ̈n ke paande ke mël akëlon cï kuëëŋ. Ku mël kan amɛɛn Nhialic nhial ganundan wäthɛɛr. Ku en kë ɣɔn ye kɔc dɔk la yïn të nɛŋ en mël ca kuëëŋ, ke du cɔl adööt tuɛny deŋ. Na la deŋ tuɛny, ku yïn nɔŋ puɔ̈u mël, ke Nhialic abï thal gal alony nhial, bï cur nhom bä kaam kɔc lɛ̈k bï bä thuɔ̈r abär bä yï wum. La yïn du mël ë kuëëŋ të cï deŋ bɛ̈n. So nyan tueec cï nhom maar ë mël akëlon cï kuëëŋ, ku acï bɛ̈i paande. Ɛtï. Jäl apɛl a jäl diëër, na cä apɛl a thök, ke jäl nyääŋ paande, ke ke muɔnyde. Deŋ thiin ë kaŋ jɔl guɔ gol lök athïn, ku jɔl tuɛny. Na jäl deŋ ë kaŋ jɔl tuɛny, ke mony naŋ ba jäl kɔ̈th bar, au thiit kedhie kɔc pur, ku le domic, ala pur. Kan raan cï puɔ̈u mit mit path tiɛŋde yï bɛ̈i, so jɔ rap näk piny, bï këden a cam ke ke tiɛŋde. Ɛtï. Jɔl a domic ala pur. Të wën le en pur domic, aŋu cï deŋ aba cï bɛ̈n lök jɔt ciëën tɛ̈n mun thiin, bï riëëu wic, ku jɔl määr tïn duur, ku ciën ke kuur thïn nyɔɔt en pɛ̈r nhial, bï en ka ruth akëlon cï mël kuëëŋ, en cur nhom ɣöt, bï cur nhom ɣöt bï la wïïk aɣeer kalic. Ba ruth abï thöök ëbën. Akï thou, ayï thöök. Ɛtï, këdhie lueel raan cï Nhialic wit. Aruth anaŋ puɔ̈u mël, mël akëlon cï kuëëŋ, la ke cï wïc raan, na wën ke be raan gam. Ɛtï. Na la aruth ajal wïïk, ke ya ke thän ɣël ajal wët bei. Ya thän ɣël ajal wët bei ëbën, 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 ëbën. Ke tiŋ dïït tök arɛ̈ɛ̈r thïn, tiŋ dïït ye guöp tiët. Aŋic cä ye luöi Nhialic, cï raan moc nhom gala. Jɔl bɛ̈n bei, ku jɔl thɛɛi jɔl dhiau, ku jɔl thɛɛi dhiau, go bɛ̈n bï en ke wën paan ë tiŋë. Yen gɛny ket kala ku lueel, abärda naŋ kë thiin luɔm yïn, go raan lɔ tën yen, go lueel yïn. Go raan lueel, go lueel kë cï tiŋ wämuuth wit kënë ala ke Nhialic kën. La ku Nhialic acï kɔc ë dhiau, wala ye kɔc gɔ̈th. La maapi, la yïn, la cɔl, la kë looi, yïn la thïn. Bï en ke nyɔŋ Maŋök, ku nyɔŋ Malual, ku jɔl a nyuöm, ku atɔɔm, ku rap, ba ke ɣäny piny tɛ̈n ya nhom mën thiin asa bën, bën, bën aka, la bɛ̈n cɔl aloi luɔi, na bï nyan thiin bï röt jɔt, bï dhuk luɔnde yic. Go lueel, të guiir ɛn ke yïn aka bën ke nyan thiin la cök jɔt röt mën thiin, go lueel ka jɔt röt mën thiin asa bɛ thok lam ke la mën. Ke ka cï ciëën ka bën bën ke cak guiɛɛr piny. Ku la thïn la bɛ thok lam, la ke nyan thiin ka jɔt röt mën bï kɔc cök cök. Go lueel këya, go lueel këya. Jɔl wën paande, jɔl kat bɛc bɛc, bï en ke nyɔŋ Maŋök, ku nyɔŋ Malual, ku atɔɔm, ku rap, en guiir piny tiŋ dït nhom, ku lueel cï ke thamam, go lueel ka ye thök ëbën. Go lueel ka laath acïn këdäŋ. Jɔl la thïn cï en ke pïu ke jɔl tääu kooric. Ku jɔl kɔc lɛ̈k la të cï Nhialic raan moc, kɔc acie gɔ̈th ke ye lueel ka cï wä tïŋ. What? Acï wä tïŋ. Okay, la ke yen ke lueel kan kën. La ya ka lueel mën thiin la kënë, ka cï wä tïŋ. Ku cal ke ɛn jɔl wak cïn akit, ke yen jɔl la thïn, piɛŋ koor athiin wun, ku ye yäär en jɔl looi, ye jal luɔt pïu yic, bï këdhie lueel raan awër kɔc pïu kënë. A pïu ke ke jal wɛɛr kɔc gup, ku tïŋ në thiin wun. Ku jɔl yai, jɔl jɔt. Mïth Deŋ wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai. Mïth Deŋ Ajalaŋ wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai. Ku jɔl gam ë yï than kïïth wun kääc kënë. Mïth Deŋ wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai. Ku ë jal guöt thïn ka cï wä tïŋ, acï wä tïŋ. Mïth Deŋ wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai. Mïth Deŋ Ajalaŋ wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai wek aa ca muɔ̈ɔ̈th, alai lai. Gabal kï yai yan loi tënë Deŋ cï raan moc, ku raan acï thök ke rɛ̈ɛ̈r piny, ku ye jal lueel ka cï tïŋ gabal kï yai thök. Ke muɔny athiëëk la cel. Ku jɔl ke jɔt ë nyin ke lë ke tïŋ aguɛɛc bën, ku aliɔɔk bën cï wët paande, ku thɛɛr kääc, ku akït waak. Go lueel, ŋu cï pan arusa, cï pan arusa thiɔ̈ɔ̈ŋ kɔc dït kɔ̈k la ŋɛn ɛn cït ë kä? Këdäŋ ye tïŋ tɔ mec, ku akï tïŋ ŋu loi röt. Ke yen ë kɔc caath la bä rusa de tïŋ aya ke kääc ŋu en diäär jäŋ en kääc ku tiɛŋdiɛ̈ cie kɔc en kou. En këden wïc bï tïŋ bas, cïn këde ke diäär kɔc kɔ̈k. Ka rusa liu, ka rusa bɛ thök piny, ke yen ke kɛ̈ɛ̈c kɔc yenhïïm ŋën ku akuc. Ëna le cel ke läm ëbën. Ke ya rusa en jɔl göör ë nyin, na le tïŋ ke tïŋ ke cï wïïk piny ke cï thök, go lɔ pär thïn. Bï a tiɛŋden jɔt yeth ku en ɣɛny ye ɣäm. Ku ye jal, ku jɔl dhiɔl lëk yic apɛi, ku ye jal thiëëc lë, ye kë ya nyanë? Cɛ ɛn jal guɔ nyäŋ wei. Ee kam nɔ? Ee ŋu cïn a cɔŋ, cïn cɔŋ ë yɛn ɛn ë thou ku dɔŋ? Ee ŋa lueel en kë thiin puɔc bɛ̈i ke lë ke guɔ thou? Ku ŋa dït a jɔl lam kärɛc ka cie käŋ path? Ëtï, a kek jɔl lam. Go tiŋ dïït wën a peth. Go yök raan kënë rɛc Nhialic puɔ̈u, go bɛ̈n ku jɔl gɔny kec këlä. Go raan jal liëëc nyin nhial. Go lɛ̈k en lë yïn lë cɔl kënë luɔm yïnda. Go lueel lueel. Go lueel kë cï tiɛŋdu wit kë lë ke Nhialic. Go lueel na ye Nhialic. Go lueel ke raan cï Nhialic wit, au raan cï Nhialic moc, ë ka cie dhuur. Go lueel, ëhë. Go lueel ka ye, go lueel ŋö ye looi? Go lueel ka ye lueel ka cï wä tïŋ. Go lueel, what? Go lueel ka ye lueel ka cï wä tïŋ. Go lueel wïc ɛn ba lueel lë kën, lë ka cï wur tïŋ. Go lueel, yep. Ke tiŋ dït e guɛny aliek. Bï a tiŋ dït e dɔm bï dec. Ku lueel, I swear to God, kënë ka kï wur tïŋ kën. Bï wur jal tïŋ keep yakï. Ëtï, ku jɔl lë tiŋ lë ka thöm, lë ka kuek cin bei tiŋ dït yeth. Ke tiŋ dït e yök cï laac. Wun thɛɛr, acï dɔm cin kaarou, tiŋ dït athou bën bën ke cï nyin cuuth. Bï thɛi bï lɔ noor ye yeth. Ëtï, të wun jöt kek kek tiŋ dït, tiŋ dït adec. Bï tiŋ bïk awïïk. Ka rusa lök, ka rusa jɔl këdäŋ lök, lök yɔɔk piny tɛ̈n bï thïïm. Ëthï! Atïŋ, go kɔc jal bɛ̈n lɔ noor ë yeth bën ku jal kuäk cin bei, na lɔ bɛ̈ɛ̈i cin bei, bï a tiŋ dït en jal lök ɣɔɔl piny, ke jal lɛ̈k en lë yïn, ë yïn ëbɛ̈n tiŋ dït nɔ̈k, ku jɔl tiŋ de arusa cï rot jɔt, zatu en kïn ke nyuc. Go lueel cï rot jɔt. Go lueel cï rot jɔt. Lueel bï kë. Na ye luk kën yïn de. Go lueel ke Nhialic ë cie moc. Adi. Go lueel na ye Nhialic ë ŋueen këdiën ë moc ku we diɔ̈ɔ̈r kïth kën bën. Adi. Ku arusa puɔc bɛ̈ɛ̈i zatu. Ku ye jal lueel mën ka cï tiiŋ, ŋu cï tiiŋ thïn? Adi. Lë kï tiiŋ. Go lueel amath yïn Nhialic acie yɔ̈ɔ̈k ya, yïn të ben deŋ jɔt nhiaak ku cɔl yïn ke mɛt thïn zatu. Go lueel cɔl mɛt thïn ya, akï tiiŋ. Akï ke lueel kën akï tiiŋ asasa. Adi. Ye ya rusa, acï rot jal jɔt, jal arusa bɛ̈n yath ɣöt. Ya tïŋ, ku jɔl muɔɔc pïu, ku jɔl pïr bën bën macuɔɔr. Ku jɔl la ke baat yomen, ke deŋ ben bɛ̈i thïn. Ku jɔl a deŋ ka bï thïn. Ke jɔl bɛ̈n ku ben muk riɔu riɔu, keek aa nyuc asasan kë cï rɔt looi, keek aa nyuc khath de këdäŋ, lighter. Acɔl lighter thoŋ English, en cï ke nyuc thïn. Adhie deŋ kɔc moc thïn. Hurricane or whatever you call it. Adi. Ke deŋ ben la riɔu, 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 ku cien ka tim dït ë baai thok en moc, bï tim wïïk bën. Adi. Ku jɔl piny ala bak ke ciɛth arusa, arusa ë kueeth. Ku jiran bën a kueeth. Lakin ë tim, en cï deŋ moc. Go ya ye dhaat ë jɔt rot ku jɔl pan apith, ku jɔl lueel yïn. Ala bär, buk a karama, buk bɛ̈n looi tɛ̈n tim. Ë rin wuur, kë cï jal looi tɛ̈n en, kë cï jal tïŋ, na kën akëla. Le wuur ku ye tim ke ke moc këlä, ku jɔŋ a lueel ke cï tïŋ maak wën ke tëde. Ai diäär jäŋ ke thik buɔc bɛ̈i ke ye moc ku lueel ke cï tïŋ ke cï. Ëtï. Ye rɛc cï jal bɛ la thïn, bï en ke rap dhäär ke jɔl nam ku jɔ kac lɔ bï tim jal a weer. Mïth ë deŋ jal lɛ̈ŋ wek aa ca moth. Alai, alai, wek aa ca moth. Alai, alai. Mïth ë deŋ wek aa ca moth. Alai, alai, wek aa ca moth. Alë ke jal gam. Ëtï, en të jɔl en lueel thïn kat, ka cï wa tïŋ, ku na ye kën akluaar, never, akï tïŋ kulu kulu. Ëtï, ke en wa thɛɛr. Natural disaster kɔc moc kä, yï cït deŋ kɔc cur nhïïm, yï ŋa dït aka ke ye muɔny jäŋ lueel ke Nhialic adïl. Ke yen ke bɛ̈i. Ëtï, dɔm kɔ këde nimir 3. Yɛn wën a talata kɛ̈ŋ ke bï yɛn ke yen, acan ɛn ë cieŋ wei apɛi, ku bɛ̈t muɔ̈ɔ̈th ku ɛn bï anhom jal aköl sometime. Cal ka ke thiin kënë amat thïn ba jal jäl. Acï lueel, ë monydït tu yen laac, yen kɔc lac. Të lueel muɔny jäŋ ë lë yïn ŋɛk në ŋu yïn kɔc lac. Ka cie këdäŋ physical ë yen kɔc lac gup. Ë këdäŋ ë laac të thiɔ̈ɔ̈kë, wathɛɛr ba ya cïn ɣoc, wathɛɛr ba ya rëër path, so kɔc naŋ pan kënë amam aliu, amam ë kɔc alaac thïn a long time ago. So around the house, en ë kɔc yen röt jɔt bas, ku go, ku wɛl kɔ̈k kɔc, ku go wɛl yic wei, ku laac. Muɔny jäŋ acie gup riɔ̈ɔ̈c ë lec. Ku nyan tïk alɔ na döör kɔ̈u, ka lɔ wël ya ŋum ciëën ku lɛc. So ba ye lac around wën. Ku na ye laac të thiɔ̈k, ke en kë ɣɔn ë muɔny jäŋ lueel, ayï na ŋu yïn kɔc lac. Acie këdäŋ yïn kɔc lac gup, këdäŋ yïn laac close. Të ye kɔc mat thïn buro. Ke monydït ë laac të thiɔ̈kë. Na cɔŋ lɛ̈k en lë wä, ŋu luɔi en, na yïn lɛc abɛ̈n ŋuäc baden, ye rɔt cuɔt wei, ye lë tɔ̈ tui. Ke lueel ë wɛ̈t miëth cï ɛn rɔt thup ëtɛ̈n, ke cä nɔ̈k cök. Na ɣɔn ë käl tök, ke jɔl adek mɔ̈u, ku jɔl abɛ̈n, ku jɔl nyuc, ku buro na ŋic kɔc gup alueth cuɔ̈i, akëde cït ciɛny ruɔ̈ny me jök ya ke tïŋ kën wël ajal ku tueny. So bï nhom maar bï lɛc nɔ̈k tamam. Ku cieŋ matholon, ku cieŋ juaan thïn, ku kën monydït kan dhie kë cï këdäŋ aliu. Atïŋ, ke yen monydït na le lɛc nɔ̈k tamam, ke jɔl rɔt kɔɔr, ku jɔl guɔ kɔc të thiɔ̈k ëtɛ̈n, ku jɔl ke rit sisa, ke sisa jɔl göök, ku lɛc ai bɛ̈n kalas. Ka tïŋ, ku jɔl ke rit sisa, ke na le lëu lëu, ku jɔl ke lɔ juaan weŋ cök, ke jɔl kët ke këdäŋ dhaat tëden cï la thiaan thïn ë cäŋ yic të nou, na le yök, ke yök ke cï ye nhom awɛl ciëën tën, ku le dɔm, ku thël bei, ku jɔl lë ke jɔl guöt thok piny, ku thɛny ye kɔ̈u ciɛɛn tök, ku ŋɛ̈ɛ̈t ë ye nhial, ku jɔl ke lueel, "Ai!" Ke ka ba cï rek. Ëtï, bï rɛk thïn tap. Ëtï, a ruak de lueel ka luɛth lac rin bɛ̈n, ke bɛ̈n macuɔɔr ke yen. Ëtï, go röl kin, awïc bï in trouble now, awïc bï muɔ̈ric. Go röl kin, kën monydït dhiëth nhiëk kënë. Go raan ë kek leŋ, go lɛ̈k ë la, "No, no, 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 no." Ala kë ca looi thok kënë, ku jɔl a ke wën tueŋ tɛ̈n ke la ka cï räm. They don't go together. La ke en ku dhiëëk ku lɛ̈k yïn kan ke yïn du ye lac të thiɔ̈k röt cuɔt wei. Acan na cɔŋ an naŋ këdun thiin la bɛ̈n baden ke luath cök thïn ku cïn a piŋ yïn. La ka cuk piŋ. Ëtï. Oh! Ya ruɔi ba jök ke wek. Now, one more thing, ba jal jal. Ya kënë lɛ̈k wek. A kɔc ke cï röt thiaak kaarou ku agup ca machine. Ka röt thiaak kaarou agup ca machine. So, tik ë wïc röl, ku moc ë wïc diäär. Ku ja kam dhiëth manhden thiin dɛ̈t ku meth pël nyin. Guɔ̈p gëlil adäp. Ku ë manh abun ë kuen thukul tamam. Ke yen mɛnhkäi, ke na la wun luɔi yic, ke man anɔŋ këde lök bɛ̈n, bï man na, ga tïŋ, ka ba ye tïŋ. Ë tïŋ, ku jɔl ke ɣɔn akäl tök, la ka la bɛ̈n dhël thukul yic, ke ye wun ke naŋ nyan thiin dɛ̈t cï dhuɔ̈k, cï dhuɔ̈k rukun nyin. Ka loi ka acie käŋ path, go wun tïŋ aya. Ca tïŋ? Go lueel, aiwa. Na ɣɔn akäl tök, kɔc aa jal nyuc wun ë nyuc tën, ku man ë nyuc tën, ku yen ku ajal cam, ku jɔl wïc, ajɔl wïc bï kɛ̈ŋ kä kaarou, bï ke jal lueel. This is a good time bï kɛ̈ŋ kaarou jal lueel käŋ man ku käŋ wun. Ca tïŋ? Go jal muɔɔc miëth ku jɔkë nyuc tharbeth nɔm ajal cam. Go jal lueel, baba, go wun lueel, ŋu? Go lueel, ɛn naŋ kë wiëc ba lueel. Go wun lueel, lueel manhdië. Ati. Go lueel, mama. Go man lueel, ŋu? Go lueel, ka naŋ kë wiëc ba lueel aya. Go man lueel, lueel manhdië. Go lueel, ka ba jɔɔk wa. Go lueel, go fadhol. Go lueel, mama. Ala wa wën aköl ka ca yök rukun nyin. Go wun lueel, biɛt manhdië. Biɛt alek ala. Ala biɛt du ben jam. Ala biɛt kën, kënë, la ka bï lueel nhiäk. Ati. Go man lueel, go man lo cut athiɔ̈k, ku lueel, ŋu yïn meth yiëk thakadu? Ke biakï. Lueel, mën thiin asa ca wuur yök rukun nyin ke loi ŋö? Go meth guöp riɔ̈ɔ̈c amääth, go lueel, lueel asa de, bï a tharbeth en ë gut nɔm. Ati, lueel mën thiin asa. Ati, go meth lueel, ala mama, go lueel, kë wiëc ba lueel tën la ke la wa ca yök. Kë looi ka cït këdhie ya ka lök looi tën week, wek wälën. Ke jɔk ka, go lueel biɛt, biɛt, biɛt. Go lueel biɛt, biɛt, kala le gëtha cï ben lueel, go moc tharbeth gut nɔm, ku le ma kala ya ki na la buku. Ele ma, aka jal lueel. Ati ke jï ke lueel tik du lueel, ke lueel ka lueel. Go lueel ke wën lueel tën ba ya ba meth a yɔ̈ɔ̈k la yïn kɔ̈k meth juice. Ati la lueel man dhïn ba muɔɔc juice. Ke na la meth këdäŋ jɔɔk lueel, ke lueel ke wiëc ba lueel tën ke wa en ca yök ke looi, walai ka thoŋ ke dhie ya ka lök looi wek. Ke jɔɔk ka thok biɛt, biɛt. Ku jɔl ka, ku jɔ bïm bï a meth ë rook thok kop ku cop wei bët bët ku jɔ kɔc lök gɔ̈k. Jɔ lueel, ŋu ca looi? Ke raan le, na yïn, ŋu ca looi? Na yïn, ŋu ca looi? Na yïn, ŋu ca looi? Wek Mɔjäŋda 25 minute diɛ.